During a long town keparloji pu during karbiang long arat arjulong si nonamat ke town pekdun thekthe pusi Rongasar tumpen lamthe chepakalng pong. Patumi ni phain kora isiar ni lakhain kora 12 gorbagori constituency ke parlo during karbiang long arat anparta rongkangbura pe nonamat ke town keparloji pondeji puabangke chedodun thekthe pusi Rongasar mate kangbura tumpen lamthe chepakalng pon. Karbiang long town ke parlo ponji mate town committee ke seng pon lapen town ke do koke majokta ningarong thipika lamno. Bonta laswalong diring kahora angkang pialong thangnat council pen kaching thur amu oversight ke tangpon pedet mate ke pangkhre biajok patumi ni phain korai siar ni diring mai ahong jaya hemalong rong thompli a Rongasar mate kangbura lapen dhiring ara tumpen chingwa chingsai si kaching thur amu lapen town ke pa dolong kopi ko sona sai ke joy ke pen kilong nangji ma alam chithampon rinti athe town ke par lolong ke nangjia son health facilities hospital doctor nurse duwai mesen donangji lapen educational facilities school mesen teacher mesen donangji lapen transport facilities avelang athe towar pi an kedam dera phanta avarsai velang amparta market facilities avelang methanga dim to door tulang methanga long avelang lapen tong sikot pentangka kachiolai de diaphan banking facilities avelang lasong thak si town long kenang jia son an ladak diring karbiang longarong avidet lang apot nonamat dolamara pen anparta council pen town na kibikok jipuke diring kahora ki do karbirat anparta Rongasar mate kangbura hin pentami chedonun thekthe pusi patumia mailong chedon sar pen lamthe chepakalng pon. To pini dili tumda diring ahawara long Rongasar pen ke phapon penangan Rongasar da chutong lo yo asi taun na lama puthak ni tumar long pri pras kenaga paru ponji pu apa puthak asi dili tum pini ongdung arong tin pen political long ke ja anparta rong ke ja pengdung pengsar pu pen chenglok pherang ke chunthong sar Rongasar anta dulo asini tum diring along ahawar mat ke non pini a meeting long ke cheperai pon ateng bangke ni tum non mat ke taun mate rong supi ke doia bang phan ke ni tum chedon delang pusi bang putin rat mate bang putin Rongasar bape mukhyar tuma alama kilong pen ni tum pini arni bangke la rong supi ke biya puthak bangke chedon delang pusi ni tum me long pini pichun pon tanan nale tum la bang so taun alama puthak kunna pel bang ku pi alam me sinang tum pini nang ne lop ko chengwai la ke langdam na pulute ni tum long mane da communication thangta avelang la pen towar pen chenglok la pen hithi borwa anparta medical are dawai kadu setameni tum long akedang sot aka kenang sot lanparta lugashari education amu setameni tum long ke pa piglang la sila hai hui ni tum chewan lang la pen la hai communication la hai ni tum hormone ni tum kecari pencenglo hospital pencenglo lah ini tuma ria dering ria long mana do agency ni tuma mu visi matha pani tahun dalam thake nanti lah bang so tahun punale tum andar aja mah nanti nale tum tak diring mana mini tahun pu aja lo nale tum fan ke parloji pu ke la bang ke dolomora pensi paru ponji pu son sini tuma dilong la sino ke ni tum dun thek lang pu si dagarong asar tum pencenglo kado we mukar tum pen cedon pun Kajuranga pen Rongasar report Northeast Karbi Live.